Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Juan Kapitulo 3, versikulo 17. No addaan ka kat makitam ti maysa a kabsat a makasapol iti tulong ngam di kapulos manggrik na. Kasano ti panagkunam nga ay ayatem ti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adakon iti paraangan da Uncle Lucio. Sigamat gayam, Adela. Anya ti ibagam? Ada ko magagarak, Uncle. Mala. Mabit lang tamang timplak pa iti kape, Adela. Uray saanan, Uncle. Agyaman naklaangan. Anya ya ti ibagam kanya. Ada ka di mabalin nga ilako yu ang manok? Ikandak ko maiti uray may salaang. Ta bayadak no mano, Uncle Lucio. Ay, sapay awan ti mabalin ko nga ilako. Gaputa taltalo lang tinabati ang manok ko. Ha? Ni Uncle mo Baltasar ti ado ti manok na. Isu ti papanam. No talaga akasapulam ti manok. Ay, sige man nga rod, Uncle. Talaga ka sa pulak ti manok. Adaming bisita. Nakababain mo't no awan na pulos ti may pasangok kadakwada. Ay, awan ti ilako ken ka manok, Adela. Pangaasi yu kumamutan Uncle. Adaming bisita, kat awan ti may pasangok kadakwada. Sana bali tabayadak. Awan nga minan ti oras ko amapan ijay tiyandaan. Malumton sakbay ang makadano na kijay. Ay, amok day ta. Ang masapol pay ay nga ibagam. Adaming bisitak, Uncle. Maawatan niyo kumamot Awan nga rod ti manok ko ang mailako ken ka. Talaga nga awan. Unay mo to. Nagado ti taraken na ang manok. Di pa'y mangtad ti uray maysa. Anya mo to ni Uncle Baltasar. Unay kamutan, Baltasar. Di kalakit na asyanan iti kaanakam. At damot tay may isa nga upa ang manok mo. Di iso kumantintad mo. Adayo aka nakak dayjay nga Adela. Gaputa kasinsin ko laang ti inana. Dagiti adi adal nga anak ti mismo akabsat ko tinaasidag aka anakak nubilang. Anya, kasano ti panagkunam nga iayatem ti Diyos? No addaan ka, kat di ka matumulong iti padam a tao. Na, di mo man iraman ti Diyos iti saritaan ta, Anastasia? Kasano kat no agsasao ka? Kunam nga iayatem ti Diyos. Asika kat addapan na matim iti Diyos. Kasla saan ka mapmapan iti simbaan no kasta? Dahito iti ibagakan ka, Anastasia. Sa anak apade, may sakla nga ordinaryo a tao. Gumatangak man iti sardinas, antiminda. Isulangan ti sagpawak iti bungat papaya nga ipasangok kadag iti bisita. Apay, asino dagiti umay abisitam dita balayo. Dagiti man kamang iti simbaan, antiminda. Jak amo nga itakanugayam nga aldaw ti umayda. Gapot sa sandaan na tuloy di na minsan. Kasta aya, may mayat kumano manuklaangan ti partyam nga ipasangom kadakwada. Gumatgatangak nga rod iti manok da Uncle Baltasar. Di nakpulos linakwan, anti. Anya, ay unay mo tandagita nga angkel mo. Di da pa'y mangrik na. Kat amuda nga adda bisita. Sana balen, anti. Tinasken, nabaligi ti maaramid a devotion. Nya sa bagay, saan matkit di aday ta tinangnang rona kadakwada. Ngam no maipapan iti kunada nga hospitality. Kasapulan mo't ano maminsan day ta abanag, Adela. Simmang patgaya man dagiti bisita ni Adela ang naggapoy jay ile. Wan, adda devotion a maangay iti balay ni Adela ita. Amumot, sipod na ulilan ni Adela, nagbalinan aman nakimisa. Ay, nukasta nga ron. Masapak ang mapan ijay talon ita. Anya, ay na Baltasar. Kaarubatan ni Adela. Di ka umay iti maangay a debosyon iti balay na. Kat, anya kuma. Mapantamat makisango akadagiti imay abisita na. Ay, awan bibiyang ko dita. Bisita na lang dagi jay.
Anyan tulaangan nga iti makunada, no di ta umatendar. Sapay ka anakam ni Adela. Kan nagasidag tibalay ta itibalay na. Alang nga rod. Tapno awan ti makunkunada kadata. Mapanta. Nakababain mo't ngagpaiso kadagiti bisita ni Adela. Kasayaatan day ta na panunot mo. Angam dayjay nga Adela, awan babain dayjay. Awan lang nga ruden ti mabalbalin na, agayab pa'y iti tattao iti balay na. Sana bale, tamaudi ka nun daytoy apa nagpadibusyon na iti balay da. Anya, saan ka no alinakuan damang Baltasar ni Adela iti manok da? Ket no nagado ti manok da, agilaklako da mati amok. Kastamot ti kuna ni Adela kanyak. Iso as sardinas lang ang ti ginatang na. Taiso ka nun ti ipasida na kadagiti bisita na. Anya ti makunam manang minda. No daan ka ket makitam ti may sa kabsat a makasapol iti tulong mo. Ngem di ka matpulos mangrik na. Kasano ti panagkunam nga ayatem ti Diyos. No siya ka maysa. Saan apod no ama ko na nga ay ayatom ti Diyos no kasta? Maysa ka a Kristiyano iti sao. Ngam iti aramid kat saan? Kas napaliw ko nga men, ket dagiti lang kapadpada da nga addaan ti tultulungan da. No dagiti pada taan nakurapay, di da pa'y pulos tulungan manang. Dayta katirigat na numaminsan. Taimbis kumaa dagiti makasapol iti tulong ti tulungan da, anyam saan met, tanasken adagiti laeng ammuda nga adda mabalin na ti tulungan da. May salang ti kayat asawan day tamanang. Sakiten tinakam dati tumulong iti agkasapulan. Di dala pampanunutan nga isuda ket awanan da iti anak. Mas daawak man. Kanrombang kumakit di nga agbalinda na sayaat ka ni Adela. Takaanakan da. Ti rason nga min ni Manong Baltasar. Ket saan kanunga ni Adela ti kasit gan akaanakan na. Gapo takasinsin na lang ti inana. Ti kasit gan kano akaanakan na ket ti mismo nga anak dagiti kakabsat na. Anyan ti kasta akapanunutan. Nalpasan tinaangay a debosyon iti balay ni Adela. Nag-aawi dan dagiti imay. Nasayaat mo't no nalpasan. Iti kasta, agtrabaho tayo moten para iti pagbiag. Sino nga taday ta? Ay, siya kung ti mangilukat iti ridaw. Sige. Naimbag abigat yo, Uncle. Si kamot gaya Madela. Anya day ta, awit mo nakakasirula? Ay, adobo a karni ti manok, Uncle. Umay ko itad kada kayo. Nakadadumot ngamin. Diyak masida amin, gaputa si siyak mat iji balay. Hamuto nga rodan. Tapno isun ti pamigatan mi kinabakal. Awatam matlagayam tintad kan ni Adela. Ngam no isa ti agkasapulan, imutam. Sasawam Mike. Kumaano jak ammo adagiti matla imay abisita na tigimatang kadagiti na parte amanok iti balay na. Amuda nga minti kasasaad ni Adela. Isu nga isudan ti nagisangpet iti manok amaparte iti kaaldawan ti padibusyon ni Adela. Samo ko naan ni Adela tinangted kadata? Katkasla isun Ta isulakit nga rod tinangtedan da. Adula amin nga ibagbagamat Anastasia. Uncle, auntie, mabalin ka di ti bumulod iti 5 pesos yo. Naibusanak namin iti bagas, katawan ti maisaang ko. Ha? Di kay agdanag. So kataktumot lang ang adagos, apaman nga itad ni Auntie Minda ti tangdan ko ang nagburas iti garden na. Adela. Ay, bay amta siya klaangan ti makisarita kan kuana, Anastasia. Pabuludan dak kumamot tan ay ti kwartayo, Uncle. Pasensyakan Awan ti maipabulod mi. Awan ti kwartame. Ha? Mapan ka kiniminda, tasingiram jay tangdan mo. Naimbag nga oras mo, Manong Baltasar. Imayak ta nalagip ka.
Nasaya at manta nakapasyar ka, Tasyo. Kumusta itan tinigosum ngay matmatunam ijay syudad? Dahita nga rod ti parikot ko ita. Nalugi ti negosyo. Awanin ti pagkapital ko. Kunak nga rod nga ilakok langan ti balay ko ijay syudad iti 3 milyon. Ah, Ngam nalagip ko nasaysaya at langan a bumulodak iti kwarta a pagkapital ko. ay, nasaysaya at paya. Iti kasta, di mon ilako ti balay mo. Iswa nalagip ka, manong. Tabumulodak ko maiti kwartayo. Saan abale? Taikan tayo mat iti interes na no bilang. Ay, awan ti parekot. Basta sika, Tasyo. Mano ay ati buludam. Uray 200,000 pesos, manong. Talagang amin nakasapulak unay ti kwarta ita. Sige, ikang ka, Tasyo. Agyamanak, manong. Ay na, naimbag laki din tadda ka. Ay, awanan, Baltasar. Talaga ajak mabiro ka nun ni Tasyo. Napanak iti address ti balay na ijay syudad. Ngam kunada na bayag kanumutan nga inlako na ti dakkel a balay na ijay. Anya? Ne, kasano pa'y itan ti binulod na kadata at 2,000 pisos? Ay, awanan lakay. Intarayan ni Tasyo ti kwartata. Si kantumat ngamin, nagtalag ka at agos kan kuana. Sapay awan kasuratan nga inaramid tayo. Dahi tangarod kat lakay. Ay, awan. Saan ka numutin ang makapangpangan kan makaturog ni Mang Baltasar? Gapo iti panangistafa da dya Tasyo iti 200,000 pisos na. Ay, katuan Dakkel agatad daytan anapukaw da. Daytan to mat tinulungan da pay lang di adda mabalin na iti biyag. Naimbag pay gayam ti pada da anakura pay laeng no daduma. Tamalagip da abayadan ti utang da. Ngam tikas iti dayjay ngay atao, awadan na. Wen nga rod. Tidakes na. Naanimik pa yan ni Manong Baltasar. Iswa kapilitan nga inpanday di ospital. Kat ni Tasyo, di da ka di mabirukan ti ayan na. Saan ka noon? Di damat amo no sa dino tinagturturungan nan. Iso ka no, ti kuna dagiti kakabagyan na. Ay, anyan ti kasta anapasamak kadakwada. Panawan ka pa'y dito ospital, lakay. Nasken nga agawid ak ijay balay. Tani, awan ti mangpakan ka dagiti taraken ta. Asilungay ti mang bante kanyak ita. Ibagam kumaka dagiti kaanakak. Tay suda ti umay diti ospital. Kalpasan ti opisina da. Imbaga kun kadakwada. Ngam kunada met ama kumikom da iti trabaho da. Isu nga awan ti makaumay kadakwada. Anya, napatpatag pa'y gayam ti trabaho da. Ngam itisak nga angkel da. Sino nga'y ti kadwak diti ospital? Di kagdanag. Binilin ko ni Adela. Iso timang bantay kan ka dito ospital. Aging nga umimbag ka. Ha? Madlaw ko kat saan ang makapagbayag ija ospital ni Anastasia, nga asawa ni Baltasar. Asino ngay nga tati agbambantay iti masakit nga asawa na. Apay di mo pa'y gayam amaw manang. Ni Adela timang bambantay ka ni Manong Baltasar iti ospital. Oh, anya nga ita. Ni matlagayam Adela ti makatulong kadakwada. Ngam no dumawat ni Adela iti tulong da, pulos adida tulungan. Ay ket, barang ano makaamiris mutten ita ni Manong Baltasar. Sapay ko takasta. Sige, uncle. Rumarak pa tani. Kumayon dagiti doktor amang bisita kada kayo amin na pasyente. Sige lang, Adela. Naimbaglakit din. Tasaan nagimula iti sakit tinakam kanyak ni Adela. Naimbag pa'y kan ko Tauray jak tultulungan ide. At daayat na ang mga sikaso kanyak.
Angam dagiti mismo akaanak ka katinultulungak iti panagadal da. Aging ga nakalpas da. Tidak pain malagi patulungan ita. Tadahak diti ospital. Nay, simbangput kayo matgaya man, Adela. Kumusta ngay ni uncle mo? Naimbagan ka din. Uwan, auntie. Mayatan. Nasaya taada ka anang bantay kan kwa na. Adang min trabaho apaka kumikuman dagiti kakasinsin ko. Isu nga awan ti makasango kadakwada amang bantay ka ni uncle, auntie. Kasta ka de. Kanakan. At iti dua sa padasaba. Ken agdapay kan kanen. Para ken kadagita. Ala, agyaman nga rod, uncle. Ay, pakawanan na kuma no inimimutan ka ide. Ngamin, itala nga maamiris ko ti amin. Saan gayam arumbang agpatingga tayo lang iti sao. Amang ibagbaga a Kristiyano tayo. Masapul abuyugan iti aramid. Kas iti itutulong kadag iti makasapol. Iti kasta, agbalin anaan-anay iti panagayat tayo iti Diyos. Tumulong tayo, iti agkasapulan, iti tulong tayo. Nulakit di, taadda, maitulong tayo. Kat saan tayo mat, apilpilyan, ti tulungan tayo. Ti Diyos, makitkita na dagiti amin ang araw tayo. Kat no makita na, anasaya at ipanagpuspuso tayo. Bendisyon mat, ipaay na kada tayo. Papagayam, ditaan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampog dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenviag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi, Carino. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.